Pensamentunan for di e Seru di Bendishon, Kapítulo sinku, Señor Su Orashon, Mateo seis, dies, Ku bo boluntat sosodé na tera meskos ku den shelu. E boluntat di Dios ta ekspresá den e preseptonan di Su lei santu, i e prinsipionan di e lei aki ta e prinsipionan di shelu. E angelnan di shelu no ta anhelá di alkansá niun otro konosementu mas ku di konosé e boluntat di Dios. I pa hasi Su boluntat ta e servisio di mas haltu ku por ta kontené den nan podernan. Pero den shelu, servisio no ta wòrdu duná den un spiritu di legitimidat. Ora ku Satanas a rebeldiá kontra di e lei di Yehova, e pensamentu ku tabata tin un lei tabata pa e angelnan kasi manera un spièrtamentu, te komo algu ku nunka no por a wòrdu pensá di dje. Den nan ministerio, e angelnan no ta manera sirbidónan, pero komo yu hòmbernan. Tin unidat perfekto entre nan i nan Kreador. Obedensia no ta un trabou di katibu pa nan. Amor pa Dios ta hasi nan servisio un alegria. Asina den kada alma den kua Kristu, e speransa di gloria, ta biba, Su palabranan ta wòrdu ripití, Pa hasi Bo boluntat, o mi Dios, ta un delisia pa mi, Bo lei ta den mi kurason. Salmo kuarenta, ocho. E petishon, Ku Bo boluntat sosodé na tera meskos ku den shelu, ta un orashon ku pa e reinamentu di maldat riba e mundu aki por kaba, ku piká por wòrdu destruí pa semper i ku e reino di hustisia wòrdu establesé. E ora ei riba tera manera den shelu tur e bon deseonan di Su bondat lo wòrdu kumplí, Dos Tesalonisensenan un, diesun.